Iya, Neman. Yang ini apa dua? Cuman lagi basah. Ternyata saya tidak bisa mencuci motor. Ya, dia. Udah lepas. Ada. Guys, sorry ya, aku tidak lihat kalian. Sama sih, aku belum gitu. Foto tuh sama Banten? Udah ya. Libur tuh libur. Jam betul. Onden. Iya. Makanya aku santai ke cuci motor dulu. Motor yang dan kaden terakhir mau balik. Aku tidak punya uang bocor. Bukan deh, Bah.
Gede satu. Coba ada yang nyampe bisa hilang pes. Kamu ke dalam. Apa? Kamu tunggu nanti di warung. Ya. Mau gula ya? Kenapa kamu mau gula? Ayo. Kayak aku. Bilang iya gitu loh. Kamu kenapa jahat sekali, Sita? Kamu jahat sekali loh sama kembaranmu ini. Mimi. Mas,